met je kaboel, a bibbidi bobble. I've got no friends, you can bring it to bed. I'll give you the best that I can. Merdeka tuh. Salagadoo, a met je kaboel, a bibbidi bobble. Perkenalkan, nama saya Azhara Nur Anissa. Saya dari kelas 10 ULW ingin mengobservasikan produk kesehatan yaitu obat batuk OB Herbal. Saat ini saya memperkenalkan produk kesehatan yaitu OB Herbal untuk meredakan batuk. OB Herbal diformulasikan dari ekstra obat yang berkhasiat meredakan batuk. Kandungan bahan-bahan alami dalam OB Herbal telah diteliti di laboratorium PT Deltomed Laboratories. Mengandung bahan berkhasiat yang tepat untuk membantu meredakan batuk serta diproduksi dengan sistem teknologi ekstraksi modern serta dengan peralatan ekstraksi yang memenuhi standar CPO-TB, sehingga produk yang dihasilkan mempunyai standar kualitas obat yang baik. OB Herbal adalah obat batuk herbal pertama di Indonesia yang mendapatkan sertifikat OHT, obat herbal terstandar, yang menyatakan untuk menyembuhkan batuk berdahak dan tenggorokan gatal. Anda dapat mencoba obat batuk ini. Tumbuhan jahe termasuk ke dalam tumbuhan rimpang yang amat populer sebagai bahan obat-obat sekaligus bumbu dapur, terutama di daerah pedesaan. Daun mint, tanaman genus Mentha yang kaya vitamin dan mineral. Kayu manis adalah rempah yang berasal dari kulit pohon dalam genus Cinnamomum. Jeruk nipis adalah buah dari genus citrus yang dikenal karena rasa yang masam dan baunya yang wangi. Rimpah kencur adalah organ batang bawah dari tanaman kencur. Bahwa OB Herbal telah diuji melalui praklinis. Adapun komposisi dalam produk ini adalah 1. Jeruk nipis dan rimpang kencur berkhasiat mengencerkan dahak. 2. Akar manis dan kayu manis dapat membantu meredakan tenggorokan. 3. Rimpang jahe memberikan rasa hangat di tenggorokan. Dan daun mint melegakan tenggorokan. Sekian presentasi dari saya. Jika ada kesalahan dan ada kekurangan kata, mohon dimaafkan. Sekian dari presentasi saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.